وأتوب إليه. بنية القبول وتمام خلوص المأمول إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا شفيعنا رسول صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله كلامبايان البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى روح شيخنا مربينا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وإلى روح قطب العلوم محمد بن محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المائة بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية يا رب الأرباب، على كل ما نوى به السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. والأصل الثالث حفظ الأعمال الصالحة. فإن من لم يصن لسانه وأكثر الكلام يقع لا محالة في غيبة الناس، كما قيل. Kemudian jar Imam Ghazali, asal yang ketiga, nomor 3 di antara lima asal. Yang pertama semalam masalah asal yang pertama, itu bahaya daripada banyak berbicara, itu menyebabkan keras hati, pangulir baibadat, kemudian rajaki sadikit atau kada barajaki sama sakali. Itu penyebab di antara karena banyak berbicara tadi. Kemudian yang kedua semalam itu adalah kanapa jadi kita memelihara lisan daripada berbanyak berbicara, supaya menjaga waktu, jangan sampai terbuang-buang. Karena bilanya bapandir haja, baamal kada tagawi. Nah, kemudian والأصل الثالث, asal yang nomor 3 adalah حفظ الأعمال الصالحة, yaitu menjaga amal saleh, memelihara supaya jangan hangus habis. فإن من لم يصن لسانه, maka sesungguhnya orang yang tidak menjaga lisannya, kada memelihara lisan daripada berkata-kata nang kadada layak dan misal menjadi kata-kata nang haram. وأكثر الكلام, kemudian inya banyak berbicara tadi. Bapandir haja, handak bapandir haja tah, أكثر الكلام ngarannya. Malahan sakit. Sakit muntung bila kada bapandir jar. Nya nang mencari kawan kan, ka mana-mana kah kawan bapandir. Handak saurangan bapandir, dipadan urang gila kan. Katuju banar tuh kaitu. Pandir tuh katuju banar kabanyakan. Napakah tu alasannya tu lah? Ujar urang tuha ti kalau kabanyakan uyah mamatak pambuni. Uyahnya kabanyakan, jadi bapandir haja. Orang nang banyak berbicara tadi yaqa'u la mahalata fi ghibatin nasi. Orang nang banyak berbicara tadi yaqa'u, dia akan terjatuhlah, la mahalata, ujar sidin kada mustahil. Fi ghibatin nasi, di dalam menggibah manusia. Kita aneh lah, bila banyak bapandir, bila bapandir tu banyak, berarti bila bapandir kaitu ha, apalagi banyak tadi, pasti bakawan ta. Mun bapandir sorangan, gigilaan. Ya lah. Nah, bila banyak bapandir tadi, ujar sidin itu la mahalata fi ghibatin nas. Kada mustahil, pasti ada tergibah manusia. Napa garang definisi gibah menurut Imam Ghazali? Ujar Imam Ghazali, setiap sesuatu perkataan nang bila orang tersebut mendengar, inya kada senang. Jakanya mendengar tuh, inya sarik. Jadi nang kita katakan tadi, misalnya kada didangarnya pang, jar, tatap itu gibah. Oh, nya bujuran, jar. Inya nang bujuran itu nang gibah. Lamun dusta, tu fitnah ngarannya. Ih, urang kadada manggawi, dipadahkan kaya itu, nah itu fitnah ngarannya, lain gibah. Kajadian apa nah? Karena rancak bakawan. Makanya kena di dalam arkanut tariq, di dalam ilmu suluk, di dalam tasawuf, suluk itu adalah di antaranya adalah tarkul anam. Apa arti tarkul anam? Menyedikitkan bakawan. Jadi bakawan itu saparlunya haja. Kaya nang di majelis kaya ini nah, kada kawa kada bakawan kita, pasti bakawan. Ya kalo, tulaknya kah misalnya atau sampai di sininya kan mesti tatatai kan itu. Atau misalnya sholat berjamaah kah, atau misalnya menunaikan hajat urang kah, misalnya urang besaruan, takumpul kalo. Itu ngarannya kada kawa kada ditulaki. Nang kaya menuntut ilmu, kaya sumbayang Jumat, kada kawa kita bajauh pada itu. Jakanya kawa gin pulang tuh ya kalo, jaka itu di dalam, kalau kada salah di dalam kitab tuh, jakanya kawa jangan nang akrab pang apa, baduduk tuh kisahnya, karena bilanya pina patuh banar kita, tapandir pulang kena han. Mahadang sasala ajan kamat haja. Ya tu bapandir jua. Napa jar malaikat kata-katanya? Bila orang tuh bapandir, berbicara di dalam masjid, itu malaikat napa kata-katanya? Rugilah engkau, jar Allah. Cuma kita kada mendengar, kita kada melihat nih. Cuman ilmunya kaya itu. Urang nang mamadahakan nih. Kama qila, sebagaimana dikatakan orang, man kasura laghatuhu kasura saqatuhu. Siapa nang banyak tersalahnya, banyaklah terjatuhnya. Nya asalnya kaya itulah adalah kata-katanya tah. Man kasura kalamuhu, jar, siapa nang banyak berbicara, kasura ghalatuhu, banyaklah tersalahnya. Man samata naja. Siapa nang banyak berdiam, salamat jua. Berarti itulah kuncinya tadi tuh. Dasar tarkul anam. Kada tapi begaul lagi dan bicara pun kurang jua sudah. Kan kaya itu pang udah ya, kaya ulun lagi nah. Bilanya takawan ya tuh. Layau bapandir. Banyak kata-kata nang itu keluar sia-sia, bahkan bisa sampai kepada nang haram tadi jua kena. Wal ghibatu, dan arti gibah itu, dan gibah itu jar sidin hiya sa'iqatul muhlikatu, yaitu adalah sa'iqah. Sa'iqah itu menurut Muhammad Ihsan Jampes nih, sarahnya tah. Itu adalah qit'atun minan nar. Itu sepotong daripada api, api neraka. Arti gibah itu adalah sa'iqah, sepotong daripada api, al-muhlikati, nang, al-muhlikatu, nang bisa membinasakan, menghanguskan li ta'ati, bagi ketaatan kita. Nah, jadi kita nih lah banyak beramal saleh, beribadat, tapi kena bisa hangus gara-gara napa? Gara-gara gibah, gara-gara mamandir urang. Walhasil kena keburukan urang, kejahatan urang, maksiat urang kita ambil kena. Kita nang manyadangakan. Nah, kaya itulah. Mun ingat nang kaya ini nah, kada wani manggibah urang tuh. Mun sadar kaya ini nah. Ala ma qila, atas apa-apa nang telah dikatakan orang, inna masala man yaghtabu, man yaghtabun nasa, masalu man nasaba munjaniqan. Ujar sidin lagi napa? Ujar nang perkataan orang nih. Ma qila, nang dikatakan orang, inna masala, sesungguhnya perumpamaan, man yaghtabun nasa, orang nang menggibah manusia, menggibah orang lain. Itu ujar sidin, masalu man nasaba munjaniqan, perumpamannya seperti orang nang menegakkan, mendirikan munjanik. Munjanik itu alat perang bahari. Kalau bahasa wininya tang, ada kalau motor tang tah, motor tank. Nah, bajalan kada atau baruda inya. Kaina ada model kaya kakatikan tuh di atasnya, kaina dikancangnya lawan tali kata nah, ditaut kata, diikat, tatak talinya, tarabang kena. Dah, modelnya tuh jar kaya sisindukan sini nah, kaya model ada wadah. Dan isinya tuh kaina batu. Baapi pulang. Jadi apa sarangnya tuh kena? Itu model kaya senjata. Munjanik itu ngarannya alat perang apa ini, kendaraan perang bahari tuh. Dan bahkan jar waktu perang saudara pernah, nah itu Baitullah pernah terbakar gara-gara munjanik. Kakatikan masih kita kelola. Kakatikan. Jadi kaina ada anunya apa batunya kaina katikakan dan itu jar kaina ganal batunya lawan baapi. Kana musuh kaina tah. Munjanik tadi. Jadi orang tuh jar lah menggibah manusia nih, menggibah orang lain itu sama kaya orang tuh baisian munjanik. Nah, inya napa? Fahuwa yarmi bihi hasanatihi. Dia dengan munjanik tadi melontarkan hasanatihi, akan kebaikan-kebaikannya. Syarqan, ke arah masyrik, wa garban, ke arah maghrib. Timur syarqan, ya kalo, garban barat. Yaminan kanan, shimalan kiri. Jadi modelnya lah, orang menggibah seseorang itu kaina jar model kaya dikatikakannya, tek, tarabang kebaikannya lawan nang ampun inya nih. Ada pulang kaina, apakah situ pulang dikatikakannya. Walhasil bisa habis kaina. Kan kada karasan habis kita baisian kebaikan nih lah. Baamal tiap hari, habis sehari jua. Ada nang menyambati jar bahari tuh. Ada nang tulak anu jar apa dahulu lagi hari Sabtu bibinian tuh ya kalo, bamotor kabisaan rajin apa ka Sakumpul. Bah itu jar, sampai di jalan gin habis pahalanya udah jar. Dan rupanya apa-apa kan di jalan kalo. Tapi jar ulun, insya Allah kada. Karena duduk kita di samping di higa samajlis lawan wali itu luar biasa pahalanya. Apalagi mendengar pengajiannya. Kan ada aja nang mawada kaytu tah. Ini nang kisahnya maraan lawan bulikan tuh kan macam-macam tapandir nih. Pahadangan di jalan gin habis pahala jar. Napang macam-macam nang mulai di hulu sampai di hilir dipandir. Kan, jadi nang kebaikan kita nang gawi itu karena bisa kita limpar ke sini, kita limpar ke arah sini, ke masyrik, ke maghrib, yaminan, wa shimalan, karena gasan orang aja tak. Siapa nang kita pandir tadi, dapatnya kebaikan kita. Mun kaya itu jar aku minta pandir aja ginang jalan, jangan kaya itu jua. Jadi kita berbuat baik jua tah, mun orang tatap misalnya mawada jua, misalnya orang menyambati jua, nah itu sudah di luar kemampuan kita udah. Ya, setiap ada pencinta pasti ada pembenci. Itu pasti udah tak sunatullah sudah. Itu kata-kata siapa ya, Imam Syafi'i kah? Ada nang senang, ada nang kada senang, pasti ada tak. Mun misal tuh jar, urang sanang tarus lawan kita, nah itu bermasalah berarti ta, napakah ta? Maka sudah rumusnya ta, sunatullah sudah, artinya bila setiap ada pencinta pasti ada pembenci. Makanya jar Nabi itulah ada di dalam hadis pulang. Ujar Nabi, "Kun aliman," satu dahulu. Jadilah kamu itu orang alim. Nang kedua, au muta'alliman, atau belajar lawan kitab, muta'allim ngarannya. Atau misalnya kada belajar lawan kitab pang, mustami'an. Tiga tah. Mendengar aja barang tah. Artinya, bekitab kada tapi hawas jua jar, mencatat kada tapi bisa jua. Nah, mendengari banar barang nih. Kemudian yang keempat apa? Au muhibban, atau senang. Artinya tulak kada kawa seorang tah, mendengari bekitab kada kawa jua. Anu katuju barang lawan orang nang tulak mengaji tah. Nah, di antara nang empat itu ada kita di antaranya. Nang jangan sampai jar Nabi itu au khamisan, atau nang nomor lima, napa? Kada senang kata sudah. Alim kada, balajar bekitab kada, mandangari kada, mawadah ha pulang, manyambati ha pulang. Itu ngarannya jar Nabi fatahlik, calaka am. Atau misal nang muhibban tadi tuh lah lawan orang-orang menuntut ilmu tah. Kita nih pecintanya barang jar lah. Nah, itu ada tanda cintanya tuh ada. Apakah kaya maungkusi kah, karena jar, "Ayo ikam tulakan situ samuturan, aku membayari muturnya sanu nang bulik mara nah." Atau misalnya ikam tulakan situ, "Ayo aku membayari ka warung nah maraannya atau bulikannya." Itu tandanya orang cinta, kata. Setiap cinta tuh pasti ada bukti. Jangan pecinta-pecinta aja kita nih ngarannya. Pecinta Guru Sekumpul jar. Pecinta guru anu jar, tapi kada manuruti lawan gawian nang digawi Guru Sekumpul kada. Karamput kada. Wa balaghana, dan telah sampai kepada kami, anil Hasan, daripada Hasanul Basri, itulah maksudnya Hasan tuh Hasanul Basri, Sayyidut Tabi'in. Annahu, bahwasanya, qila, dikatakan orang. Nah, kada, innahu qila, bahwasanya dikatakan orang, annahu, bahwasanya pulang nah. Ya Aba Sa'idin, kunyah sidin Abu Sa'id. Wahai Aba Sa'id, inna fulanan ightabaka. Eh, Abu Sa'id, ini orang nih lah, Hasanul Basri nih di apa, digibah orang, disambati orang, rupanya ada nang membawakan habar lawan sidin, sidin di rumah aja han, jadi mulai bari jua lah. Urangnya di rumah aja kada mendengar kisah napa-napa di kampung. Sakalinya urang maatarakan ka rumah. Napa maatarakan tadi? "Eh, guru, anu guru ai, si anu ti manguya mamandir pian." Nah, kaya itu tuh modelnya tah. Nah, jadi jar ulun samalam napa? Kada usah dibawakan tuh kisah nang kaya itu tuh. Urang damai-damainya di rumah, kada usah membawa kisah nang kada damai pulang kada. Urang nang di rumah nyanyok pulang. Inya musiman jua lah, pandir urang tuh ya Allah lah, musiman jua. Bila rahatan musim kaya ini, dipandir urang kena hilang ha kena. Model kaya Facebook jua tuh, kena hilang ha tinggalamnya kena beritanya. Nang viral-viral kayaknya hilang ha pulang. Jadi ada laporan tadi tuh lawan Sayyidi Hasan al-Basri. Si Fulan Hasanul Basri menggibah pian. Sakalinya napa? Dikiranya tuh kena kan model kaya melawan nih Hasanul Basri nih. Nah, sakalinya faba'asa ilaihi bitabaqin fihi ratbun, rutabun lah. Maka sakalinya napa? Faba'asa, maka mengirimlah, arsala, mengirimlah Hasanul Basri tadi ilaihi kepada si nang tukang gibah tadi, bitabaqin fihi rutabun, dengan satu wadah makanan nang pada wadah makanan tersebut ada rutab. Rutab kurma nang masak. Nang kaya sau tuh rasanya. Nyaman itu. Nang makanan urang tuntung baranak, jar lah kisahnya, karena kisah Maryam itu pang. Maryam tuntung baranak, sakalinya dapat buah rutab. Makanan kata salah, jadi maksudnya kaya nih. Sidin digibah urang, jar sidin ya bawakan gasan inya nah. Makanan. Tasarah handak rutab kah, napa kah, misalnya nang lainnya tuh, misalnya tah. Wa qala balaghani annaka ahdaita ilayya hasanatika. Dan dia berkata, wa balaghani, dan menyampaikan kepadaku, annaka, bahwasanya engkau, ahdaita ilayya hasanatika. Fa ahbabtu an ukafiaka. Aku, jar sidin, mandangar barita bahwasanya ikam mambari aku kebaikan, mambari hadiah kepadaku kebaikan. Ya, napa kebaikannya tadi? Mamandir tadi tah. Di padan sidin kebaikan, kanapa garang, jar? Karena hasilnya itu bila orang mamandir kita, kebaikan orang kalah kita. Berarti ikam berbuat baik lawan aku. Ujar sidin, pambalasan sidin apa? Fa ahbabtu an ukafiaka. Aku handak mambalasnya nah. Nah, gasan pian pulang. Kan kaitulah, kada nang ditanggapi lawan balasan marah tuh kada tuh. Kalau didatangi ke rumah, apa? Membawa polisi kah kena tuh. Pencemaran nama baik jar pun. Kada, malahan dicariakan balasannya nang bagus, rutap tadi tuh, kurma harat itu. Atau misalnya mun kada dirutap, duit kajurungnya situ baamplop. Si anu jar mamandiri anu, nah, jurungakan 100.000 nah. Biasanya mamandir. Nya napanya? Inya kajahatan kita diambilnya kena. Dan kaburukan dan apa, dan kabaikan inya gasan kita. Kan jadi ada gawian tuh lah nang kada lapah gasan kita. Cuman jangan deh lah, jangan minta pandir, jangan kaitu ha. Eh, pandiram aku aja, jangan tuh. Ya, kita maksudnya jangan berkalakuan tuh baik-baik aja. Nya kan kaitu kan. Urang nih lah mamandir seseorang lain, napang jar mamandir urang haja, napang inya jua minta pandir jar han. Maksudnya minta pandir tuh ya kita kelakuan kada baik. Jadi baik-baik jua kelakuan dulu. Memang misal jua inya kaitu pang, sabab baiknya urang ada aja nang kada katuju. Urang mambaca burdah, angkuh barataan senang jar hon. Mambaca burdah itu mah apa garang, mamuji Rasulullah. Iya tuh ada aja nang kada senang. Han, nang baik tuh ah. Dasar talinga saurang mendengar nah. Blak-blakan kada ada bahasa sindiran lagi. Ih. Urang baik mambaca burdah misalnya tah. Mamuji Rasulullah kada nang minta puja saurang tah. Nang baik tah. Ini kita nih kaitu pang, mungkin tabila balain salawat nang dibawakan balain jua, padahal sama tujuan nang dipuji ya Rasulullah jua. Kacuali ha kada mamuji Rasulullah tapi mamuji diri sendiri bisa. Lamun mamuji diri sendiri ya nang hakun kada baakuran tuh. Padahal sama salawat mamuji Rasulullah jua tuh. Kawa aja diamalakan nih lah, karena urang manggibah saurang kena jurungin apakah, kulak pisang kah? Jurungin apakah? Duitnya kah? Takajut kena urang tuh, napa jar? Nang kuman tuku pandir, oh ini ikam berbuat baik lawan aku, nah aku baiki pulang. Ini balasannya. Wa dzukiratil ghibatu pulang. Kemudian disebutkan gibah inda Bani Mubarak, di sisi Ibnul Mubarak. Sidin dibawai urang manggibah urang, kata halah. Dzukiratul ghibah ta. Ada urang mamandir seseorang di sisi daripada Abdullah Mubarak bin Mubarak, Ibnu Mubarak. Faqala, ujarnya Abdullah bin Mubarak, "Lau kuntu mughtaban ahadan," seandainya jar sidin nih, aku nih handak manggibah seseorang, "laghtabtu ummi," niscaya jar sidin nang kugibah itu umaku. Baik aku mamandir umaku jar sidin, atau baik aku mamandir abahku. Lamun aku nih cagar mamandir seseorang, baik aku mamandir kuitanku. Paham lah? Oh, kenapa maka mamandir uma mama, anu, abah jar? Lawan abah jar. Karena jar sidin, "Li'annaha ahaqqu bihasanati." Karena nang ngaran mamaku tu jar sidin itu lebih berhak mendapat kebaikanku. Nya kan kaya itu tadi. Bila kita menggibah seseorang, berarti kebaikan kita kita jurung lawan inya. Lamun kaya itu, jadi baik aku mamandir mamaku. Karena nang lebih berhak lawan kebaikanku ini adalah mamaku. Cuman kada mungkin pang maksudnya tah. Artinya lawan mama haja kada mambariakan misalnya tah. Apalagi lawan urang. Ada kita nih itu tabalik ya kala, anu urang dibariakan lawan kuitan sayang. Nang kaya itu jar aku mamandir uma abahku, kada, kada jua, maksudnya tu kada, itu kada nang suruhan tu kada. Maksudnya tu anunya tu, apa ngarannya tadi tu? Kinayahnya telah, artinya kabaikan kita tadi kita jurung lawan urang, baik kita menjurung lawan kuitan. Nang lebih berhak lawan kabaikan kita tah. Karena hasil kuitan kalau kita nih. Mudahan kawa maamalakan balik nih. Kisahnya tahu banar sudah tuh. Kalian hasilnya sudah tahu banar, cuman maamalakannya lagi kadanya, amalakan kadanya aja lagi tuh. Kisahnya nama liwar nyaman menggibah orang tuh liwar nyaman lah ya kalau. Sampai jam 12 ari tahan nyaman aja lagi tuh. Apa-apakah lagi siapa pulang kata tuh dipandir. Ada nang larut itu pulang dipandir. Tunggal gamatan kita nih. Jadi panyakit tuh tahu sudah. Nya nang berbahaya itu urang tuh garing tapi panyakit tuh kada tahu. Nah, kita nih pina kaya sigar, pina kaya bigas saja, cek darah kada biasa. Balaluan nah babanyakan nah, langsung tabantai mati. Kajadian kadada cek. Cek darah kadada. Jadi bagus saja cek darah tuh model kaya mangaji kaya ini jua nah. Jadi tahu di mana, di mana kakurangan kita. Apa nang pina tinggi? Kolesterol lah, darah ah. Kena tang ada langsung haja tah, kada baupnaman langsung mati aja langsung kena. Ngalih am. Itu mun panyakit dunia ya, kalau mun panyakit akhirat nih pang kena, iya am. Sampai akhirat baru urusannya. Jadi walhasil kalau mun kita tuh mangaji ilmu nang kaya ini nah, maurus diri sendiri gin kada kaubar lagi tah. Mungkin banyak kurangnya lagi, apalagi maurus urang, apalagi manggaduhi urang, bakula kada, basapupu kada. Malahan saurang gin kada urus lagi ya kalo. Wa dzukira, dan telah disebutkan pulang, annahu, bahwasanya, fata Hatiman al-Asamma lailatan al-qiyamu, bahwasanya fata, kaluputan, Hatiman al-Asam, Hatiman, Hatim al-Asam. Ini sudah dikisahkan rancak haja tuh. Siapa garang Hatim al-Asam? Seorang waliullah nang pura-pura tuli karena mendengar bibini takantut di hadapan sidin. Ih, pura-pura tuli, pampihnya mulai itu tuh sampai mati sidin, padahal mendengar haja. Kanapa jadi pura-pura tuli sampai ka mati? Karena bibinian tadi supan mun bapadah bujur mendengar, bakantut pang. Jadi Hatim al-Asam ini karena memang da'bus salihin, kebiasaan orang-orang saleh itu waktu malam ada qiyamul lail. Ada sembahyang tahajud. Tapi sidin fata, kada tagawi, lailatan, pada satu malam, al-qiyamu, yaitu adalah fa'ilnya nih, fa'il fata. Itu adalah melaksanakan tahajud. Malandau kaya itu, bangunnya subuh, malandau tuh han. Bahasanya, bahasa orang-orang soleh itulah, bila bangun adzan subuh, malandau ngarannya ta. Ada kita dasar malandau tuh dasar jam 9 hanyar bangun. Atau jam 7, atau jam habis subuh dah kaya itu ha, itu malandau ngarannya. Ini kada mendengar apa-apa ku jar, nah, itu salamat aja pang itu. Nya urang tuh lainnya kada kawa, kita nih ngarannya tuh galabah kada kawa dikarasi kita nih. Bila, makanya kan di usul fikih tuh ya, kalau lah bila urang tuh taguring itu kada apa-apa, kada melaksanakan kewajiban, bila bangun hanyar wajib. Urang taguring kaya apa? Mendengar kada lain, mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, nah, mendengar kali itu, tapi tarus saja, itu nang jadi dosa kena. Mun nang kada mendengar sama sekali nih, kaya model Ashabul Kahfi aja guring lagi tuh. Iya, Ashabul Kahfi, fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Ditutup Allah Ta'ala talinganya daripada mendengar sesuatu sampai guring apa, 309 tahun kawa. Kenapa? Karena kada bisi pandangaran apa-apa waktu guring, mun mendengar bangun am. Dan sampai takasiang tah, malandau ngarannya. Tu gin alasan ya kalau kanapa jadi kada taguring malam tadi tuh. Oh, karena nang mubah jua tadi tuh. Karena nang memang ini misalnya apalagi ibadah tuh. Mun bagadang itu kada karena ibadah, kada karena nang mubah, saurang salahnya. Apalagi manggawi maksiat. Ibadah sampai jam 4 guring limbah itu. Ada pembahasannya di fikih tuh lah, disengaja, sengaja guring jam 4 supaya taguring waktu subuh kena. Ada tuh. Artinya inya kan guring sajam lagi hanyar subuh kalo, guring inya bahimat. Supaya napa? Supaya waktu subuh kena inya kada mendengar suara apa-apa. Napa hukumnya tuh jar? Nah, ada tuh pembahasannya tuh. Jadi sidin ini napa? Kada tagawi qiyamul lail satu malam. Nah, فعيرته زوجته, sakalinya mencela lah زوجته bininya. Malandau sakalinya. Urang wali lah, han manyambati bahasanya tuh. Nang bini mahawai. Rupanya nang bini ni paibadat jua tuh lah. Lain mun ni bini sama haja jua, lain kisah itu. Nang bini kada qiyamul lail jua, nang laki maginnya misalnya. Nang tukang garaki gin bini kena. Itu ngarannya kada الرجال قوامون على النساء berarti. Harusnya الرجال itu, laki itu manggarak على النساء atas bininya. Ada ini kada, النساء قوامون على الرجال. Tabalik kuda ta. Sakalinya napa? Mancalalah istrinya tadi. Istri daripada Hatim Al-Asam. فقال, ujar Hatim Al-Asam manyahuti inilah. إن أقواما صلوا بالليل البارحة. Ada satu kaum jar sidin sembahyang di waktu malam tahajud barihah baru saja. Sidin manyambat bini pang padahal tah. Cuman ini kisahnya baumum haja pang kisahnya. فلما أصبحوا نالوا مني فتكون صلاتهم يوم القيامة في ميزاني. Ketika waktu subuh sampai jar sidin نالوا مني. Mereka itu mencela lawan aku. فتكون صلاتهم, jadilah salat pahala, masalahnya pahala qiyamul lail mereka di waktu malam itu يوم القيامة, pada hari kiamat kaina, في ميزاني, pada timbangan pahalaku. Kan manyambati urang napa kada qiyamul lail, pampainya nang tukang sambati ini nah, nang inya sembahyang qiyamul lail pahalanya gasan nang disambati tadi. Ya ulun ni jar ulun lah, bila urusan nang kada berdosa ulun tapi peduli. Masalah khilafiyah tu kada tapi memperhatikan jua. Tapi mun urusan berdosa, terpaksa disampaiakan itu. Mun tersalah tah. Banyak banar kita mun asik batatagur tu banyak banar. Ya kan ada nang urang tu hanyar tahu ilmu kena tagur, tagur, tagur urang nih. Padahal nang ditagur tu napa urusan-urusan khilafiyah misalnya. Nang sabanarnya nang jadi hual itu napa? Dosa kah? Napa kah? Dosa. Baik kita menghindari dosa. Kena ada waktunya sampaiakan mun paknya. Ada ya kalau pengajian kita nih, ada pak ini sampaiakan gitu. Ada haja lah, makanya untungnya tuh lah, bila di kampung tuh ada majelis taklim, selesai sudah fardu kifayah. Kada usah lagi kita menyampaikan apa-apa, selesai sudah. Karena ada haja nang tukang sampaiakan. Tuntung dah kita. Untung sudah tuh, artinya di kampung tuh mun aja majelis taklim ada. Anu urusan tauhid ada, karena urusan fikihnya ada, tasawufnya ada. Habis kisah. Kada berdosa tuh pian, kada berdosa. Ada haja untuk menyampaikan. Makanya ada sebagian kata-kata di kitab tuh lah, apa itu, kata-kata hadis kah, kata-kata ulama kah. Lebih baik kita jar kada qiyamul lail tapi subuhnya bangun dan hati kada merasa ujub, daripada kena qiyamul lail hati ujub isuknya. Inya ujub itu kada nang dikatahui urang tuh kada. Parasaku aku hibat pada nang lain, ujub urangnya. Kanapa garang? Nang lain guringan, aku bangun. Anu ujub kala. Nah, itu nang menghancur dosa kita tah, nang menghabisakan dosa kita tuh gara-garanya di antaranya ujub. Itu termasuk kala godaan setan dah di antaranya. Diambung-ambungnya setan sampai parasanya tuh hibat saurang. Nah, tapi karena bilanya itu diselamatkan Allah Ta'ala, jar Allah Ta'ala, siapa garang nang memberi hidayah bangun tadi, siapa nang manggarak? Baalarm kada, ha? Kawa pulang menggawi sembahyang sunat malam, siapa nang tukang garakakan memberi hidayah taufik? Mun kada Allah Ta'ala, han, mun takasih itu pulang, kada jadi tertipu. Itu nang nomor 3 lah. Nah, jadi jagalah lisan tadi tah daripada mengeluarkan kata-kata seperti gibah tadi. Karena apa? Karena itu bisa menghabisakan pahala kita. Untung mun misalnya baibadah ada tah, bursiah pang kadada. Manyandangakan dosa orang haja. Wal aslur rabi'u, kemudian asal nang nomor ampat, nang kita disuruh menahan lidah daripada sesuatu nang haram atau nang kada bermanfaat, yaitu as-salamatu min afatid dunya ala ma qala Sufyanu as-Sauri. Itu salamat daripada tersalah nang urusan di dunia. Atau bahaya di dunia. Ala ma qala Sufyanu, atas apa-apa yang telah mengatakan oleh Sufyan As-Sauri lah situ. La tatakallam, jar sidin, bilisanika ma taksiru bihi asnanaka. Janganlah engkau berbicara dengan lisan engkau ma taksiru bihi asnanaka, nang akan memecahkan gigi-gigi engkau. Ih, gara-gara lidah habis muha kita hancur dipukul orang. Urusan dunia. Tampar orang kala. Salamatlah daripada tamparan orang waktu di dunia, salamat. Kenapa? Nya badiam aja. Siapa jar nang mamandiri aku ti, didatangi orang misalnya. Orang manggibah seseorang, tahu inya, nang ini kada tahu lampu, kada balampu jua, carinya, tamparnya, patah gigi. Gara-gara napa? Gara-gara lisan baucap nang kada baik lawan orang, tampar orang, patah gigi. Maka nang tuha ni bila patah gigi, kada diganti lagi. Kada tumbuh lagi, kadanya anu, kada tumbuh lagi, masuk, kecuali gigi palsu. Napa kata-katanya semalam? Sagirul jirmi, azimul jurmi. Sagirul jirmi, halus barangnya nih lah, ilat nih. Halus banar teh. Berapa senti ada panjang libarnya teh. Tapi azimul jurmi, ganal banar salahnya. Tapi manfaatnya banyak jua lawan lidah. Wa qala al-akharu, berkata pulang nang lain, lain pada Sufyan Sauri nih. La tubassit, nah, la tabsutunna lisanaka, janganlah engkau biarkan lisanaka, lisan engkau, fayufsidu alaika, maka rusaklah atas engkau, sya'nuka, oleh keadaan engkau. Han gara-gara lidah kita banyak nang harga dirinya sudah terjatuh. Gara-gara salah bapandir, banyak kalo nang dihinakan orang. Menghina Islam kah kena tuh. Menghina siapa kah kena. Dan apalagi nang dihina tuh orang sudah mulia bedahulu tuh lah. Orang tuh bila mulia bedahulu dihina, nang menghina tuh nang rugi makin. Ini modelnya tuh kaya berudah ke atas. Berudah tuh tapi ke atas, ke mana buliknya, ka muha saurang jua. Urang tuh lah mulia kaya Guru Sekumpul tuh, ada nang mahina. Siapa nang mahina jadi hina juga. Urang sudah tinggi makamnya. Makanya banyak haja, banyak haja nang kada sanang lawan guru tuh. Cuman kada wani mahina. Kenapa? Bila mahina kada payu. Apalagi di Kalimantan ini nah. Urang baratan hampir sarumahan baisian, setiap rumah baisian gambar sidin. Sampai di warung-warung baisian ada. Supaya payu warung. Wa ansyadu, dan mereka bernasyid. Nasyid itu napa? Syair. Nah, itu ansyadu artinya, "Ihfaz lisanaka la taqulu fatubtala, innal bala'a muwakkalul bil mantiqi." Ihfaz lisanak. Paliharalah, jagalah lisan engkau. La taqulu, jangan, la tatakallam, la taqulu, la tatakallam, janganlah tatakallam, berbicara. Maksudnya jangan banyak pandir. Fatubtala, kaina engkau dibalakan. Innal bala'a, karena bala itu muwakkalun, diwakilakan, bil mantiq, gara-gara bapandir. Banyak bala turun gara-gara pandir. Walibnil Mubarak, dan bagi Ibnu Mubarak radhiyallahu anhu, "Ala ihfaz lisanaka innal lisana sari'un ilal mar'i fi qatlihi." Perhatian jar sidin, ihfaz lisanak, jagalah lisan engkau. Innal lisana, karena sesungguhnya nang ngaran lisan tadi, sari'un ilal mar'i fi qatlihi, itu akan menyegerakan kepada seseorang pada pembunuhan. Dan gara-gara lidah banyak nang mati. Salah pandir tadi tuh. Wa innal lisana dalilul fuadi, dan sesungguhnya lisan itu adalah dalilul fuad. Dalil hati. Bila hati kada baik, lisan tuh kada baik jua. Atau turjumanul lisan. Apa turjumanul qalbi? Al-lisan turjumanul qalbi. Nang ngaran lidah itu adalah penterjemahnya hati. Kalihatan tuh hatinya tuh baik kah kada kah? Lisannya pang perhatikan. Bilanya kada baik, kada baik kita. Bila baik lisannya, hatinya baik jua. Apalagi mun handak mangatahui seseorang tuh jar lah, sifat asli wataknya tuh, itu kayaknya di musafir di waktu perjalanan tuh ketahuan tuh. Kita tuh musafir ke mana kena, takumpul, kelihatan watak seseorang tuh nah aslinya. Yadullur rijala ala aqlihi, menunjukkan akan si laki-laki tersebut akalnya. Wali ibni Abi al-Muti'i rahimahullah, lisanul mar'i laisun fi kaminin. Ujar Ibnu Abil Muti' rahimahullah, lidah seseorang itu jar sidin laisun seperti macan fi kaminin di dalam perangkap. Idza khalla alaihi lahu igarah. Apabila dilepaskannya atasnya baginya nih igarah. Nah, menerkam am kena. Bila babarang haja bapandir, bila sambarangan dilapasakan, itu seperti macan tadi, menerkam lawan kita jua. Hati-hati maksudnya. Fasunhu, maka jagalah, paliharalah si lisan tadi. Anil khana, daripada setiap nang jahat. Bilijami sumtin, dengan kekang atau tali kekang daripada sumtin. Nah, itu musyabbah-musyabbah aja tuh. Jadi, talinya tuh modelnya badiam. Bila badiam berarti diikat. Bila bapandir berarti lapas. Yakun laka min baliyatin sitarah. Jadilah bagi engkau daripada baliyat sitarah. Wa fil masali sa'ir rubba kalimatin taqulu li sahibihi da'ni. Nah, banyaklah daripada perumpamaan, rubba kalimatin, berapa banyak daripada kalimat taqulu nang ia katakan li sahibi bagi pemiliknya, da'ni, tahani aku, tinggalkan aku. Nas'alullaha taufika bi rahmatihi. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala taufik dengan rahmatnya supaya menjaga lisan kita nih. Itu tadi tuh. Sampai pabila menjaganya, sampai mati ya. Di kata-katanya di dalam kitab tuh lah. Lissaimi farhatani. Orang nang berpuasa itu ada dua kagembiraannya. Farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Kagembiraan pertama ketika berbuka, kagembiraan kedua ketika bertemu lawan Allah Taala. Iftarih di situ menurut ulama sufi kadanya nang waktu maghrib, kada, mati. Mati hanyar gembira, napa? Karena sudah tuntung tugas. Lamun masih hidup banyak nang dijagai mata tadi tu ya Allah lah. Nang dijagai mata, talinga pulang sudah. Kemudian nang ketiga ini napa nah? Muntung pulang. Pabila menjagai sampai pabila? Sampai mati. Lain orang puasa sampai maghrib selesai. Iih, orang puasa itu ini kada, sampai mati hanyar buka. Guru kadada kita nih nang membimbing tuh lah, nang membimbing bujur-bujur maatur tuh. Ini mun baisin paguruan banyak pang nang mangaji nang kaya ini nah, atau pabila kah kan itu. Cuman nang kasaharian kita tuh nang membimbing tuh kadada kita nih. Lain Guru Sekumpul bahari ya kala ada sesuatu keadaan jar sidin, ada paguruan nang mamadahi. Ada kita nih nang maatur kadada. Jadi harapan apa lagi lawan Allah Taala juga harapannya. Nang kata-katanya nas'alullah, nas'alullah at-taufik. Kita meminta kepada Allah Taala supaya dapat taufik birahmatihi, dengan rahmatnya. Amin. Kemudian nang terakhir, al-aslul khamisu, asal nang kalima, dzikru afatil akhirati, menyebutkan daripada kerugian atau bahaya di akhirat, wa awaqibihi, dan siksanya, akibatnya. Wa adzkuru fihi nuqtatan wahidatan, jar sidin kusebutkan padanya itu ada satu nuktah, satu nasihat, wahiya annahu, bahwasanya la yakhlu, tidak bakalan sunyi. Nah, itu waw itu terlalu parak lawan alif tuh lah. Sebenarnya harusnya baranggang tuh antara waw lawan alif tuh. Tapi nang bujur hamzah tuh. Wahiya, dan yaitu annahu la yakhlu, tidak bakalan sunyi nang pandir tadi. Imma an taqula qaulan mahdzuran haraman, ada kalanya nang engkau bicarakan tadi, jar sidin, bisa perkataan qaulan mahdzuran. Mahdzur itu tafsirnya haraman. Bisa nang kita pandir tadi haram, gibah contohnya tadi tuh. Atau mencaci urang, atau maulu-ulu urang. Au qaulan mubahan min fudulin la ya'nika. Atau jar sidin nang kita ucapkan tadi mubah aja, qaulan mubahan, perkataan nang mubah tapi min fudulin la ya'nika, nang sia-sia. Kadada gunanya. Apa garang jar kata-kata sia-sia? Ujar nang samalam ya, kalau kata-katanya malam Rabu tadi tuh, kata-kata sia-sia itu lamun kada diucapakan kada badosa. Lau lam apa? Lau la takallamta, seandainya engkau tidak bicarakan, lam ta'sam, engkau tidak berdosa. Itulah yang kita. Nah, kita masing-masing aja ta memikirakan. Mun kuucapakan ne, mun kada kuucapakan badosa kada kah, jangan itu. Fa in kana mahdzuran haraman, lamun pandir tadi nang keluar di mulut kita haram. Fa fihi, maka padanya itu karena min adzabillahi ta'ala, daripada siksa atau adab Allah Subhanahu wa taala. Alladzi la taqata laka bihi, nang kita kada sanggup jar sidin manyandangnya. Jadi kata-kata tadi tetap pulang ke kembalinya tuh. Nang kita ucapakan itu bila nang kada baik, bila nang maksiat, nang haram, siksanya kan ya. Sanggup lah menyandang? Kada sanggup. Jangan cucubaan. Kalau misalnya baucap, aku jar ka naraka tuh satu tumat aja kena. Mak nyamannya. Kaya nang basinggah ka mana ha? Paling ringan tadi jar lah siksaan api naraka itu sandal, model kaya sandal tuh diandak, saurang manjajak di situ, panasnya sandal itu jar sampai ka utak. Panasnya tuh sampai nang ngaran utak kita nih model babuku cair aja lagi tuh daripada kapapanasannya. Itu nang paling ringan siksaan tuh. Kaya apa nang parah, nang bangat banar am jar. Naudzubillah. Faqad rawaina an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Sesungguhnya meriwayatkan kami daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, lailatan usriya bi, pada suatu malam nang aku jar Nabi diisrakan, bi denganku, raaitu fin nari, aku melihat jar Nabi di dalam neraka itu qauman, ada suatu kaum, ya'kulunal jifa, nang mamakan akan bangkai. Faqultu ya Jibrilu, ujar Nabi, ya Jibril, wahai Jibril, man haula'i, siapa mereka ini? Qala, mereka jar Jibril adalah haula'il ladzina ya'kuluna luhuman nasi. Mereka itulah nang mamakan daging-daging manusia. Napa maksudnya? Manggibah. Nah, jadi makanannya napa? Kaina bangkai. Jifah. Ulun paling kada tahan jua lah nang ngaran bau bangkai ini, paling kada tahan itu. Hanyar mancium geruak-geruak gitu. Napa kah nang mati di bawah perumahan tuh. Sampai ini masih bebau sedikit nah. Muak aja tuh. Termasuk nang ada panahanan jua tuh. Kan nang kaya ini tuh lah makanan kan tuh. Bangkai disuruh urang makan jar urang. Makan disuruh makan tuh. Ada mau makan, pukuli urang. Nah. Tahu kita kisah nang kaya ini nah, cuman ilmunya ti kada sampai tingkatan latarawunnal jahim, kada sampai. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir jar. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun, saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, nyakanya sampai ilmul yaqin ini kita tahu tuh. La tarawunnal jahim, dasar maliat lawan naraka tuh sebenarnya. Kada wani, nah, mun kaya itu, dasar mun kaya itu tuh lah. Mun jelas banar di hati kita tuh diperlihatkan Allah Ta'ala naraka nang kaya itu nah. Dasar kada wani. Cuman ilmu yakin aja belum dapat berarti kita. Hanyar tahu kisah. Hanyar tahu bacaannya. Walaqad qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang li Muadin, bagi Sayyidina Muaz bin Jabal, "Iqta' lisanaka an hamalatil Qur'ani wa tullabil ilmi." Iqta', berhentilah, jar Rasulullah, lisanaka, lisan engkau, an hamalatil Qur'an, daripada membicarakan orang-orang penghafal Quran. Hati-hati aja saja. Mun mamandir orang penghafal Quran, hati-hati. Atau hamalatil Quran di sana tuh maknanya adalah ulama. Hati-hati. Mun nang dipandir tuan guru kada alam. Tuan guru bisa mengomen tuh. Kakarasan jar ho. Iya, mun rata-rata parasa ulun, ulun kamana-mana tuh, kadang kada dicari urang bacaramah tuh. Bila ka kampung sini, ada guru kampung kami nih, gurunya karas banar jar ho. Jar ulun berarti barataan itu. Bila guru, urang guru di kampung, hinggan karas kata-katanya. Rupanya handak nang lamah tuh nang kaya apa lah. Ada kaulnya nang lamah, ha? Iya, alim jua lah itu. Kaya tahu hukum, ha? Nya hukum tuh lah memang tuh lah ada beberapa versi hukum supaya tahu aja tuh. Nang disampaikan ulama tuh nya peraturannya harus nang mutamad. Kada boleh nang lamah tuh kada boleh. Itu ada dasar itu. Tapi karena bagi sidin pribadi mamakai nang lamah kada apa-apa. Tapi sidin tahu. Mun disampaiakan nang lamah barataan, ya mudah. Dampak itu sakampungan maksudnya tuh. Makanya ada kaul rajih, ada kaul mu'tamad, ada kaul dhaif. Ada tuh. Contohnya aja semalam tajar ulun. Kaya misal bakakarunan itu kan sebenarnya mun kaul mu'tamad, bakakarunan itu apakah muzaraah atau mukhabarah, itu memang nang mu'tamadnya tuh haram. Mu'tamad tuh. Iyan kada kawa dihual tuh. Kakarasan jar pian. Inya kan dasar memang kaya itu, inya ulama nang maadakan hukum itu, kada nang tuan guru nang hanyar lahir nih, kada. Mungkin hasil membaca jua, hasil belajar jua. Antara muzaraah, mukhabarah haram. Muzaraah tuh kaya apa garang jar? Muzaraah tuh misalnya adalah kita baisian tanah, nah tanah ini kita serahkan kepada seseorang. Gawiakan, aku ada kobaran nah. Sibuk. Urang manggawiakan kada. Kaina misalnya modalnya gasan batanam duitnya, modal gasan mangatam nang duitnya itu jua, itu ngarannya muzaraah misalnya. Hasilnya berapa kaina? Nang manggawi lawan nang digawiakan tanahnya haram badadua. Hasilnya haram. Itu muzaraah ngarannya. Mukhabarah tuh kaya apa? Nah, tanah gawi situ, urusan batanam, mangatam ikam saurang situ. Berapa kabagiannya kaina aku dapat? Sama muzaraah haram, mukhabarah haram. Itu kaul mu'tamad. Kada kawa dibantah itu. Pian kamana aja membawa pasti kalah hukum, pian ada mengalahkan itu. Itu kaul nang rajih. Dan itu diulah dalil. Nah, tapi kan jar Imam Nawawi, Nawawi Damaskus, itu jar sidin nang kaul dhaif boleh. Hah? Ayo. Balaluan kada nang muzaraah, mukhabarah, nang bakakarunan, mamadan karas kan, nya memang kaya itu hukumnya. Disampaikan nang mu'tamad kaya ini. Makanya abahnya Fadlul tah, Tuan Kadi Ismail kada biasa bakakarunan saja tah. Hinggan basiwa. Takuni aja nama manggawiakan tuh, para mulia manggawiakan tuh. Berapa siwanya dalam saburungan? Berapa gentang? Memang kaya itu hukum, nang manggawi itu jarang kawa. Asal tahu aja tah. Ayo. Santuk barataan kalo. Kan jadi sampai katu nya kaitu pang lah, lah. Anu jar nang mandangar kaya ini lah, tapi nya itu antara aja pang sudah tah. Aku jar mamakai nang kaul daif barang haja jar. Han. Ya kalo. Akibat disampaiakan nang itu tadi. Ya ulun biasa dahulu. Nang Guru Imansah tuh, Tambarangan. Betakun dahulu, jar sidin, jar ulun masalah talak tiga nih, jar ulun, adakah kaulnya guru nang mambulihakan, nang kada usah lah bacina buta? Ada, jar sidin, taman kaul bubuhan Wahabi itu. Ada jar urang di satu tempat di sini di rantau ni jua sidin mah. Ah, aku jar babarang haja nang Wahabi kah jar, asal ada kaulnya, ha? Gara-gara disampaikan berataan tuh, urang alim, urang tahu. Cuma nang disampaikan mun kawan nang muktamadnya haja. Nang kaul apalagi fatwa ulama-ulama mutaakhirin itu disembunyikan urang supaya yang dipakai nang muktamad haja. Bukannya urang kada tahu. Supaya selamat intinya tuh kaya itu. Kita ini berataan supaya selamat. Bukannya nang kita mangarasi urang pang, kada. Tapi mun masalah tasawuf itulah kaya tadi jar guru ingat banar itu. Guru apa tuh biasa jua menyampaikan malam Jumat aja sidin asal ada kaul nang, asal ada kaulnya sidin. Karena Allah Ta'ala tuh kada kejam jua insyaallah tuh. Iya. Kada sakajam ulama fikih gitu. Mun ulama fikih haram, ih maksiat. Urang tuh rancak batakon, rancak batakon. Jar ulun tawari rajin tuh, pian handak nang haram lah, handak nang bulih jar ulun tuh. Nya nyaman aja mencari hukum di HP ini nyaman. Ini HP nih sama berataan kita memegang HP nang pintar nih berataan. Ngarannya smartphone. Bahkan guru-guruan kadang-kadang memegang smartphone jua, cuman kada bisa mencari. Ada termasuk nang hanyar malam berapa, malam pabila, malam kami rapat pabila tuh. Ini rapat pulang malam ini nah, bubuhan musda, bubuhan musyawarah daerah nih, gasan pemilihan ketua WAPDA baru nih. Cuman tim formatur aja pang malam ini di rumah ulun, jar ulun kita batujuh aja. Formatur nang memilih kena. Malam Sabtu. Nah, malam Sabtu tuh. Ada nang batakon situ, kaya apa kisahnya Guru Ji? Nang urang nih ziarah, ziarah di luar daerah, bibinian tanpa muhrim. Nah, itu ada kalo kisahnya tuh. Ka Jawa kayaknya, atau ke daerah luar daripada dua marhalah misalnya tadi tuh. Dua marhalah tuh berapa, 80-an nah kiloannya. Bibinian tanpa ada muhrim, tanpa ada suaminya, tanpa abah, kakak, dan siapapun itu bibinian lalakian mandangan kadada. Itu mun kaul muktamad memang kada boleh. Kecuali berhaji nang wajib biasanya. Itu gin asal ada bibinian nang siqah pulang. Bibinian nang dipercaya. Berhaji nang wajib. Mun nang sunat ni kada kawa mamakai nang muktamad nah itu. Perhatikan pang kita. Sabisan bibinian haja. Siapa nang muhrimnya ada? Kada ada. Berarti nang dipakai urang tuh nang lamah haja tuh. Jadi mun ada tuh lah nang manyampaiakan nang muktamad kada boleh jar, balaluan karas haja dipadahakan. Sebenarnya kembalinya kepada pian jua nang manyampaikan itu. Bukan gasan sidin tuh kada. Kan asal tahu aja tuh lah. Kenapa jadi urang tuh nang muktamad disampaikan memang harus kaya itu. Kaya contoh pulang misalnya tuh. Pangantin barias. Ini supaya paham aja pang kita tuh. Pangantin barias noh, baapa ngarannya bahari itu noh. Jadi barijing-rijing kaya itu noh. Noh, apa ngarannya bibinian tuh? Nang pangantin noh rijingnya. Bisa kalo pangantin bahari. Wah, ini kadada lagi pang kita. Itu sampai ka muha diriasnya kalo. Mun misal bamandak waktu juhur jam 2 hanyar bausung. Bakuda di panglar jar. Jam 2 diusung kalo. Mun bamandak waktu juhur baudu, ini harus habis dulu karena di antara syarat wudu nang manyagah air sampai ka kulit itu harus dihapus. Di antaranya make up tadi tah. Daripada minyak tadi tah, nang kada manyampaikan kepada kulit asli tah. Itu dikusak tuh lo. Mun mangusaknya itu sariki pahiasan banar ai. Nah, di situlah ada fatwa, kalau kada salah Abdullah bin Al-Haddad, ujar sidin kada papa bibinian nang misalnya kaya itu tadi tah. Misalnya ujur jua aja sidin kada papa, jamak juhur ka asar. Bulan Maulid tah. Napa? Surung sintak adanya. Surungi habis, rimahnya basuh pulang, surungi pulang sampai asarnya tuntung. Nu basuh, basusun. Tagawi lah Johor, kada, kan ada fatwa kaya itu. Cuman mun ulamanya kada menyampaikan itu. Gawi seadanya. Oh. Bahasa pulang ba-makeup tuh. Maka 5 juta ba-makeup. Ih. Nang makeup nang 50 ribu nih, bilang kada bakatahuan di mana hidung, di mana pipi. Jadi kembalinya tuh gasan umat jua tuh, kada nang apa-apa. Hati-hatilah, jadi apalagi mamandir ulama kita hati-hati. Termasuk kalau ulun sampaikan tuh rancak dah. Urang tuh lah, ini kita ini kadang di situ, kadang tapandirnya pulang tahun ulama nih, mama apa, membawa urang lain umrah, marekrut ngarannya nih. Ulama, sambada pintar babuhan travel nih. Supaya payu, supaya banyak nang tulak, siapa ulama nang digandrungi urang banyak, di situ kena cari. Nah, kena ulama tadi kena membawa lawan urang di situ kena. Apa-apakah pandir kena tah? Anu jar, sidin lah kada membawa kita anu lah di Makkah jar. Inya kada tugas sidin lagi, sidin sampai Jakarta aja selesai sudah. Atau sampai bandara Banjarmasin selesai sudah. Tugas sidin mengumpulakan manusia 10, bawa. Itu aja udah. Urusan di sana, urusan yang lain pulang. Makanya ada tour leader, ada mutawif yang di Makkah tuh. Lain urusan sidin kada. Jadi mun sidin badiam aja dalam kamar kada salah sidin. Kan tapandir pulang kan. Jadi mun sampaiakan supaya paham kita nih kena. Atau kena ada penipuan kah kena, sidin kada tahu menahu. Nang tatipu kita misalnya tah. Manang tajapai duitnya misalnya urang tah. Kan cuman kadang-kadang kita salahnya, iya tuan gurunya jua, jadi ulun ini liwar kada wani aja tah. Nah, kisah membawa-bawa orang tuh. Makanya bisa jadi karena sambilan berhasil, satu nang kada, nang gagal, karena nang satu tuh diingatakan banar. Di parairan. Ada aja tuh orang ma-travel ke rumah tuh ada aja tuh. Cuman kada aja. Wa tullabil ilmi, kemudian pulang kena nang digibah tadi pulang apa? Tullabil ilmi, panuntut-panuntut ilmu. Hah? Urang manuntut ilmu. Gasan apa sih cangkal-cangkal sakulah? Mun hasilnya kaya anu jua jar han. Hati-hati kita. Ini kita tuh disuruh nang penting bailmu, masalah jadi apa tasarah aja tah. Intinya ada pondasi dah lah. Handak jadi kuli kah akhirnya kena kada apa-apa. Tapi kuli nang beberkat. Handak jadi pegawai napa kah kena. Putingnya handak jadi pambakal kah pulang kena. Jadi banyak aja kakawanan nang isuk nang kompetisi nah. Ada nang di Rantau Bujur han, Darussalam jua. Di mana tuh pulang? Darussalam jua. Jadi betakun kawan di apa, di Pangarun di mana tuh? Jadi napa jar ulun ini? Ya pambakal jar, ha? Iya jar Guru Hasanuddin, jar Guru Nopal kada gampang tuh, apa, lapasan Darussalam nih. Jadi bupati gin ada. Guru Khalil kada gampang. Jadi anggota dewan ada aja jua. Jadi RT kah? Nang penting ilmu. Membantu kada, udah mamandir barang jangan. Ulun nih lah, sakulah Darussalam, kelas 3 kuliah naik kawin, uma diwada urang di situ. Kenapa lagi sakulah mun babini jua tuh? Jar ulun wahini lihat hasilnya jalan. Ini nang dipertahankan, diperjuangkan. Sia-sia kan kah? Ya kaya itu pang lah. Hayatul ilmi bil muzakarah. Ilmu tuh hidup dengan sebab muzakarah. Lamun membaca kitab saurangan di rumah, marut. Makanya kami ini ada 3 bulan, tiga kali dalam sebulan tuh, 3 malam ada muzakarahan kan, termasuk Guru Husni itu anak Guru Hasan tuh. Saling berbagi-bagi kisah-kisah yang dihasilkan menuntut ilmu nih. Ada tak membaca kitab banyak nang kada wani datangan yang membaca kitab gundul kayak ini. Ada tak? Itu hidup ilmu nang kata tak. Kemudian wa mautul ilmi, matinya ilmu baina fakhidail mar'ah. Di sela-sela batang paha bibinian. Paham baik lah. Banyak nang gagal sekolah pesantren itu gara-gara kawin. Gagal di situ. Kecuali memang misalnya kaduanya memang ilmu tuh dikuatakan, diutamakan. Kawai berhasil. Wala tumazzikun nasa bilisanika, jangan engkau menyakiti, maksudnya mencabik-cabik manusia bilisanika dengan sebab lidah engkau. Kan banyak nang kaganangan haja gara-gara muntung kita kasalah tuh. Gara-gara kasalahan lidah kita nih banyak urang nang sakit hati. Sampai ka malam tabawa guring tamimpi-mimpi diwada urang, ha. Gara-gara mulut kita nang babarang haja nih. Fatumazziquka kilabun nari, kaina akan mencabik-cabik akan engkau pulang siapa? Kilabun nar. Apa kilabun nar? Anu, anjing nang ada di neraka kaina. Kan itu ada tugas Allah Taala jelas anjing. Serigala kalau tuh nang gigi tajam tuh. Kaina itu mencabik-cabik awak seseorang nang mawada orang lain tadi. Nang kata-katanya di Quran tuh wan nasyitati nasyta. Kam tahu lah jar Nabi apa garang nasyitati nasyta? Kada tahu jar sahabat. Ujar Nabi itu adalah kaina anjing nang ada di neraka nang tukang cabik mencabik daging manusia. Sakit. Wa an Abi Qilabah qala, daripada Abi Qilabah qala, beliau berkata, inna fil ghibati kharabal qalbi, sesungguhnya di dalam ghibah itu kaina ada kharabal qalbi, itu akan merusak hati, meruntuhkan hati, minal huda, daripada mendapat hidayah. Fanas'alullaha ta'ala al ismata, kita memintalah kepada Allah Subhanahu wa taala daripada pemeliharaan, min dalika, daripada yang telah disebutkan Imam Ghazali tadi, bi fadlihi, dengan karunia-Nya. Hadza fil kalamil mahdzur, inilah jar sidin sudah tuntung daripada kalam kata-kata nang mahdzur, nang haram teh. Nah, jadi terakhir tadi jar Imam Ghazali, mudahan kita dijaga Allah Subhanahu wa taala daripada perkataan nang dusta, daripada perkataan nang dosa, nang sia-sia akhirnya teh. Itu sudah tuntung jar sidin daripada perkataan nang haram. Wa ammal mubahu fa fihi arba'atu umurin. Adapun kata-kata nang mubah, maka di dalamnya itu kaina ada empat umur perkara. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.